Halo guys. Oke, jumpa lagi kawan. Pada video kali ini saya akan upgrade prosesor. Ini dari sebelumnya prosesor yang saya pakai pada komputer ini, kita bisa lihat bersama adalah tipe Intel Core i3 2100. Iya. Sandy Bridge, soketnya harga 115. Nanti ini saya akan upgrade. Nah, ini sudah saya belikan. Ini saya akan upgrade ke i7 2600. Oke, bagaimana caranya kita lihat bersama ya. Nanti saya akan unboxing dulu. Ini prosesornya kecil tapi bungkusnya besar. Oke, sekarang saya akan unboxing dulu. Wah, packingnya rapi. Wow, ini guys, Core i3 Malay, kelihatan kan? Wah, ini saya akan bongkar. Oke, ini PC yang akan saya upgrade. Ini PC build up ya, dari HP. Kita akan bongkar. Pastanya sudah masih basah, ini bagus ya. Ini udah selesai tapi udah terus dikasih ininya. Ini kita lap. Gokil, tahunnya nih gokil. Nanti kita ganti pasta. Oh, seperti ini. Di sebelumnya saya pakai Core i3 21. Ya, kelihatan ya. Saya akan ganti yang Core i5.
jangan lupa ini posisinya jangan sampai terbalik. Dorong pisangnya, udah kelihatan itu ya. Saya akan ambil kameranya. Oke, sini jangan sampai terbalik posisinya, jadi yang ini di atas seperti awalnya tadi. Jadi ini tinggal kita pasang saja. Udah, kita tinggal kasih pasta, bisa banyak-banyak. Pastanya sudah saya siapkan. Udah. Itu apa ya? Komputer. Oke, sekarang kita tinggal pasang lagi. Oke, sekarang kita tinggal pasang ini. Oke, guys. Oke, ini tinggal kita pasang. Hai guys, ini ayah aku nih. Hai guys. Oke, sekarang kita tinggal tutup. Ayo. Yes. Oke. Oke. Dan ini penampakan setelah saya ganti jadi i7 2600. RAM-nya pakai 16 GB DDR3. Jadi saya pakai 4 slot. Oke. Coba kita lihat benchmarknya. Jauh sekali ya, 1700. Ayah, kakak di pintu kakak nih. Iya, benchmarknya 1700. Oke, demikian dulu video kali ini. Bagaimana cara mengganti prosesor. Ada PC build up. Ini karena supportnya Gen 2, jadi saya pakai Gen 2. Ini yang ini PC nya ini kelihatan apa? Nah, seperti itu. PC HP Elite 8200 satelit. Yang murah-murah aja. Oke, nanti akan saya review juga pada saat main game ya. Demikian dulu pada video kali ini, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.